Por la falta de tu conocimiento, a veces pagas extra sin saberlo en tu mantenimiento. Tu auto hace ruido al frenar o el pedal se siente más largo. Muchas veces el problema no está en el disco, sino en pastillas de freno gastadas. Ubicación: este trabajo se realiza en el sistema de frenos de la rueda, donde están el disco, el caliper y las pastillas que generan la fricción para detener el vehículo. Paso 1. El caliper ya está retirado de su posición de trabajo. Esto permite acceder al área donde van las pastillas. Paso 2. Primero se coloca el platillo o lámina antirruido, que ayuda a reducir vibraciones durante el frenado. Paso 3. Luego se insertan las nuevas pastillas dentro del caliper, reemplazando las piezas gastadas que ya no frenaban correctamente. Paso 4. El caliper vuelve a colocarse en su posición sobre el disco, quedando alineado con las pastillas nuevas. Paso 5. Se instalan los tornillos de fijación junto con sus gomas de seguridad, para que el caliper quede firme y asegurado. Paso 6. Finalmente los tornillos se ajustan correctamente, dejando todo el sistema sólido y sin juego. Si este video te sirvió para tu auto, suele recibir me gusta y llegar a quien lo necesita. Y quienes quieren aprender más de mecánica normalmente nos siguen para ver más tips.